Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupontha. Duarbagori constituency along kedamtang MP election ahut APHLC chepahaipon thek apot rat atum pen chora nisan kechopon. Lakhain kora throk Duarbagori MAC constituency keparlo Kaipholangso along APHLC asong pen ning arong kachipipon. Duarbagori APHLC meiphu Mondor Sing Ingti pen japonsi J I Kathar, Bikram Hanse, Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Samson Teron lapen APHLC asong along manpeng kedo atum sitame bangso along chetongdunsi APHLC aphan vote kejok mate ning kethe atum pen anisan choraplo. Bangso amei along Duarbagori constituency APHLC aphan kekroi abangphu bangphi atum sitame chetongdunlo. Lapen Karbi akhei ke aphai, kompi, sarhu sarhang atum sitame vote jok longle amen ave, voter list along amen kepadodun lapji aphan J I Kathar pen kemesen abidi thantekanglo. Lapen APHLC haiheti ke Karbi akhei akesung jok un-elo, lasi non kevangji MLA, MAC election ahut ke chepahaiponvek nangpo puta Duarbagori constituency arat aphan choningri tekang. Lapen APHLC akemang chunchete ke sang nangne, ington nangne pusi Duarbagori arat aphan choningriponlo. MP election ahut dak Duarbagori MAC a constituency along abangke chepahaidetlo. Me-olo keklem, alanglitum chepeduk-olo, la apotsi chepasaine-olo, chepeduk puta kalilo, chepasaine-olo, la apotsi alanglitum pen ning karong kachepi pen ajoksi dak chetongpet ra choraphrui nang pusi dak pini kachingru. Tangte sir nangtum pini labangso aphuthak nangtum ikhei kini kopine rat aphan kethan kepachini mate nanglihin bidi sore kepikang dom. Karbi Inglong arat atum an Karbi chot kalilo, Inglong arat atum an lapen Khilonjia Oxomiya lapen Adivasi atum anta alongle lapen akhei kejok nangji pulo tangte, ilitum political rights abang che-en peme thek nangji. Non amat ke kachinine atum do-olang. Election ke pini kechoji aphan pusi kitin. Lasi election kapathu pusi kaningjeje. Politics kapathu pusi kaningje. Seta political power avete ilitum akhei lapen elongle ta chepejok un-e. Political power kedoji pulo tangte ilitum voter list along amen do-et nangji. Lapen polling center abang erong angbong amatsi rule ateng pen kilometer 2 angbong, erong pen kilometer 2 angbong, emethang arong pen kilometer 2 angbong si do nangji polling station. Lasi akimi polling station cheselam nangji. Keselamji aphan LP school nangvekji pu kali, government building nangvekji pu kali, lake election nangji pulo tangte election ahut la election authority atumsi, deputy commissioner atumsi hem seta kimdetpo, temporary ahem. Lasi polling center abang akahelo kahelo kedam nang atum abang non application piserak nangji, komat mat ma polling station akimi kaselam kangtung, halaso amen chepidun ani a-form ta nelitum selam pi-etlo, halaso a-form along amen nangchetokdun ra ilitum dak lapu anatthu ke Bokajan SDO aphansi pidam nangpo. Ha Diphu ke lake DC aphansi pi nangpo, Hamren ta DC aphan, lapen ke Haflong ta DC aphansi pidam nangpo. Voter list non pen chesikdunde te ilitum mo menmen pidun thekthedetji athema la National Party atum ilitum tribal atum amen kapavedetji aphansi kabor-i. Lasi voter list along amen kachethapdunji aphan rui ni bak si apor pichot titi. Menmen paserekhok titi. La paserekhok ra ilitum ke-undunde lapu kacheplang peledetji aphan non pen amen kachepedodunji aphan klem peme nangji. Jongsi vote jongsi ilitum inglong arat atum an Inut amonit isi aparty aphan pivet thek pulo tangte ilitum hala keche atum aphan ke perem unpo. Non amat Rashtriya Bal Swasthya Karyakram atum Chokihola BPHC along multi speciality medical camp kepadopon. Paipai niphai 23 arni Chokihola Block Primary Health Center along Rashtriya Bal Swasthya Karyakram atum arnisi apharman multi speciality medical camp padopon. Jasemet labangso ase kelangpon lake mek keso lapen ano kangthong anparta artho akeso heihuisi langponlo. Monit akai along mek kachecharche, ano kangthong, ano karjulongle lapen ari akeng abang artho heihui jongsi meme pulote pirthe kedo kasiksak katora thetan khangjang. Lason mathasi RBSK atum pen monit akai kapamesenji aphan pura akejoi pen se kelangpon ajaime dengponlo. Se kelangpon atum lake Doctor Abhisikta Chakraborty, Eye Specialist, Ophthalmologist, Doctor Jyoti Prakash Roy, Department of MPNR, lapen Doctor Meenakshi Inghipi, alanglitum bangkethomsi kesodet atum aphan se langponlo. Se kelang pen kelongpon thetan akeso dovai pen un-edetji atum aphan abangke akejoi pen operation avarsai sitame piponpo pusi lamthe pachinipon. Doctor Asifur ৰহমান, চকীহোলা BPHCৰ MO হয়, RBSK। আজি আমাৰ ইয়াত multi speciality camp এটা অৰ্গেনাইজ কৰা হৈছে। ইয়াৰ দ্বাৰাই যিসকল ল'ৰা ছোৱালী, ধৰি লওক, শূন্য, মানে জন্ম হোৱাৰ পৰা 18 বছৰৰ ল'ৰা ছোৱালীলৈকে, যিখিনিৰ মাজত ধৰি লওক কাৰোবাৰ চকুৰ অসুখ আছে, কাৰোবাৰ কাণেৰে নুশুনে, কোনোবা যদি মানে অৰ্থৰ কাৰোবাৰ প্ৰব্লেম আছে, আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ ল'ৰা ছোৱালীখিনিক লৈ আমি এটা multi speciality camp আজি অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ। ইয়াতে বৰ্তমান আমাৰ ইয়াতে এজন অৰ্থপেডিক ডক্টৰ আছে, এজন পিডিয়াট্ৰিচিয়ান আছে, এজন আই স্পেচিয়েলিষ্ট আছে, আৰু লগতে মেডিচিনৰো যি আছে, ডক্টৰসকল আছে। আমাৰ ইয়াত টোটেল অনুমানিক 300মান বেনিফিচিয়াৰীৰ সৈতে এই কেম্পটো আয়োজন কৰা হৈছে। ইতিমধ্যে আমি যথেষ্ট উৎসাহজনকভাৱে মানে পাইছোঁ, ল'ৰা ছোৱালী পাইছোঁ। লগতে ওচৰৰ পাজৰে যিসকল বয়োজ্যেষ্ঠ আছে, যাৰ কাণৰ অসুবিধা, কাণৰ শুনাত অসুবিধা আছে, যাৰ চকুৰে দেখাত অসুবিধা আছে, তেওঁলোককো আমি এই কেম্পটোতে সাঙুৰি লৈছোঁ। গতিকে আশা ৰাখিছোঁ আমি এই কেম্পটোৰ জৰিয়তে তেওঁলোকৰ মাজত অকণমান আমি কিবা এটা পৰিৱৰ্তন কৰিব পাৰিম আৰু তেওঁলোকে কিবা এটা মানে সুবিধা পাব এটা এজন স্পেচিয়েলিষ্ট ডক্টৰৰ পৰা। তাৰ কামনাৰে আজি এই কেম্পটো অৰ্গেনাইজ কৰা হৈছে। আচ্ছা, আজি চকুত বা কাণৰ এইটো বেমাৰটো বেছি ডাঙৰ হ'লে আজি চিকিৎসা কৰাটো কিবা ভাল হ'ব পাৰে, এইটো কাৰণে আগত কিবা ব্যৱস্থা কৰিবলৈ আছে নেকি? ধৰি লওক আপোনালোকে, আমি আজি এই কেম্পটোত যদি কোনোবা এনেকুৱা ল'ৰা ছোৱালী পাইছোঁ বা বয়োজ্যেষ্ঠ পাইছোঁ, যাক দৰৱৰ প্ৰয়োজন আছে, দৰৱতে যদি ঠিক হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ইয়াতে দৰৱৰ দিয়াৰ ব্যৱস্থা আছে। আৰু যদি কেনেবাকৈ কোনোবা ল'ৰা ছোৱালী বা বয়োজ্যেষ্ঠ চকুৰ বা কাণৰ এনেকুৱা ধৰণৰ অপাৰেশ্যনৰ ব্যৱস্থা আছে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ ইয়াতে স্পেচিয়েলিষ্ট ডক্টৰে তাতে ৰেফাৰ কৰি দিব। সেইখিনি ল'ৰা ছোৱালী বা বয়োজ্যেষ্ঠক আমি ডিফু মেডিকেল কলেজত যিটো অস্ত্ৰোপচাৰ কৰিবলগীয়া হ'লে সেইটো বিনামূলীয়াকৈ তেওঁলোকৰ সেইটো অস্ত্ৰোপচাৰ সম্পন্ন কৰা হ'ব। সেইটো পৰৱৰ্তী কালত তেওঁলোকৰ যিসকল আছে, আমি বাছি লৈ যিসকলক আছে ক্ৰমাংমতে কৰা হ'ব। যি আপোনালোকৰ ইয়াত, অকল ইয়াত চকীহোলা নে বেলেগ জেগাতো এনেকৈ কেম্প? এইটো multi speciality camp আমাৰ BPHC হিচাপত টোটেল তিনিটা কেম্প আমাৰ অৰ্গেনাইজ কৰা হেৰি আছে। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন জেগাত হৈছে, যেনে হাওৰাঘাট ব্লকতো হ'ব অলপ দিনৰ আগত, মাঞ্জা ব্লকত মানে যোৱাকালি হৈ গৈছে। আৰু আপোনাৰ হাওৰাঘাট আছে, মাঞ্জা আছে আৰু আপোনাৰ বোকাজান। Dolong kaheno penta monit atum pirthe kangting asonsi mandet. Sonsi Phuloni constituency keparlopon Hembong Long pen Chapong kacheleng atovar adolong kadure mate kacheleng anta kedam kevang atum ta kacheleng a-ok chekomrom asonsi thekpon longlo. Lasi bangso adolong aphan sorkar atum pen nangmathaponra mesen adolong nangpi asonte mesenji pusi kacheleng arat atum pen choningripon. Athe bangso adolong kacheleng nangke ningkan 12 sose lo pusi pherangke atum aphan nangchethandun. Lasi nelitum aphan dolong mesen pen nangpiserak tha pusi sorkar aphan abatai batai kachoningripon. Kardom, non neli kedo lake center dak Hembong along pen lapen ko lapu Chapong kacheleng lapuson atovar pi kacheleng dak adolong alongsi dolo, alanglitum penang o aningkan pen laso labangso adolong pen ke dak ke alanglitum lapuson ningkan kep ningkan krehini ne dolo pusi rat pen sitame nelitum pen, nelitum pherangke ahin pen karjupon thu sitame nangthanponlo. Lasi labangso adolong ke kedam kevang school charli osomar atum sitame alanglitum kedam kevang lapen rat atum sitame penang o kesung lapuson doponlo lapen lason thakthak akesung ke kedamtang aningkan sitame lapuson ajo phirlo kedam adhu dolong pen keklo lapuson dolong pen keklo kithi kejang lapuson sitame doponlo. Lasi laso dolong pulote konatma pulote lake Hembong along pen Chapong kacheleng atovar lo. Dak abangke nonpu-an sitame sorkar pen kelangpon aveponlang pusi nelitum pherangke pen dak nangkehumri thu nelitum pen birta riponlong. Lasi Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen lapu-ansi pachiniponlo, kardom. Laso akam loksi klemlo ma? Laso akam lo. Anke nang lapu loklo ma, jo phirlo, lason helat bomlo ma? Laso haso penta. Lason loklo. Nang ethek anlong penta ha? Lason loklo. Aphrang dolo hala dak ke, hala laso angden he. Aplak don roi roi lo hala abang bonai bo pulo hek yok yok anke ladak angdon thu roi roi. Lapu loklo. Lapu loklo. Son loklo ningkan kep, ningkan krepho padam ra. Padam ra lo. Padam ra lo. Te nang kopilo kachiningri ke la sorkar dobom atum aphan? Sorkar dobom ante la dolong nang bonai pinangpo. Ili ke sakori ke jahang ta longle ke. Nai la sorkar dobom atum aphan chiningri lo. MLA aphan ta pulo la bonai ni. Nang chak, nang chak, nang bonai po. Chak bonai po. Election det de pu abang ningje lo. Ni bonai ni det, la sana jat. Non malom arve kejang chimit mepin pen ajok hem lang kanglumdun pen kesung kachetong nang. Paipai niphai ingkoi ra kethom arni Lumbajong Diphu Rongtharve amekar Hori Teron ahem tove jirlo porphai krehini ra achitim apor pen arve kejang chimit mepin pen ajok lang inglumdun chok. Chongdat chot pen kiri asang ahan anta lang ponpilaplo, lasonsi ahem sitame kiru thupo, kedamtang aningkan sitame abatai batailo, lason akesung kachetong pon nang. Jopangthang amek ano janglonglesi adon kaprek ahem sitame chepachongdam nangkoklo. Kedukdet ajoine chongdat chot ajok hemrit lang kethe along hemrit anta hengnodunlap ajok kacheselamji ajakong avedet. Lasi man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi tovar cholang pronglo. Lapen Lumbajong MAC akehai Johnny Timung aphan sitame kesung kephovek atum nangrapvek tha pusi choningri ponlo. Aphrangsi nangli men aphan, Hori Teron. Hori Teron. Na, nelitum ward number 14 lo. Tove 12 baji along lang kanglum imek yang pen chethek longde. Ma hotel anta kepon si ke-onglo, sang, kecho sang, pen aku ketum kedang atheng anta lang si pon et. Kecho aphan anta ave det ason lo bo. Ponlaplo ke lang. Ponlaplo, tove chethek longde jalo mek yang la pini ma ma thurlo. Chiri munlo, daha bostu ke longlo he. Daha bostu ke longlo ke, daha bostu ke kepon si ke-onglo, lang pon et. Alang ta eva madon an an hem arlo ta. Lasi hodai ningkan pen pining the nailo. Hodai ningkan ta the he. The tame hem abang ke inglum he. Seta pining abang the nailo di chetlo. The suli pining the. Ante ladak ke Rongtharve, dak ke Lumbajong lo, ladak MAC ta dak si dolo, nanglitum dak local MAC Johnny Timung sir aphan sitame nanglitum kachiningri dum. Neli chiningri ke thepi anlo, lasi aningkan aningkan ta lang kanglum, non pining dit nailo, lasi alangli chinghon Johnny Timung aphan non mat sodak suluk pen nangrap asonte me parlo ma pu chiningri thulo sir Johnny Timung aphan. Neli kachinghon, kachinghon asin angtong nangpado pontha pu yalo nelitum lo, osomar atum kecharli pen danglok school kedun pen damdet te lang, lang anta latum nelitum nangkeba keba si kevan turi pen ta, lasi alangliphan chiningri thu thotlo, sir Johnny Timung aphan nangrap pajir pontha pusi neli chiningri pon. Ako puthot dolang alangli Doctor Tuliram sir aphan ta neli aphrang relief fund ta jokdunlo. Jokdun ta reply vangvedet. La relief fund puduk pu chojok ke chojokdun lang lang le he. Laso relief fund ta long unvedetlo. Ante pining 2024 ta non mati jo undi lang, pining si kethe lang mati. Seta lasi alangliphan sir Tuliram sir aphan kanghon kajinso pen nangpathe pon ra alangliphan chiningri thulo lasi. Un an nanglang pon thap ya lo, kedo athai ta ave, kethak athai ta ave, non kechidamji anta lang kepar ta evam, evam adon adon jo osomar pen ke kosonsi dam un pon lasi. Puthot akurui thulo sir Tuliram sir ekdom kerap pon nangpajir pon thap pusi neli chiningri thulo. Aphrang phrang kedamtang aningkan tame lason akesung nanglitum chetong nang? Chetongpik an lo, chetong ke seta pining thepik. Pining la 2024 non pini, pini at present he nai lo lang ta dam thai udelo ke la pula, wall an ta dam thai chitu thai lo, ke lang ta dam thai udelo lama siksak tik lo. Non sitame nanglitum hem an ke itum dodam un-edetlo, non ta tovar alongsi itum. Tovar alongsi. La bang gate adung alongsi tovi pen ta daksi nangdunlo, kathiri lo osomar mo hem ingrai bup ma pini na pusi kematha le. Non ta dolo ma kangrai? Dolo. Lason dolo. Dolo. Oh. Hala nijok hai ta dodai-etlo, anke arlo pen lang nangpini pu, nangpini pu lo la kithur he. Mane bhiti an ta inglem an lo. Lasi alangli Doctor Tuliram sir aphan lasi chiningrilo. Un an tame kerap pon nangpajir tha pusi neli ahin pen chiningri pon. Nang vel neli. Ante ni nangli kove pen ta me mek no ta janglongle pin bo. Mek an ta janglonglelo, osomar ta mane janglonglelo. Wan ba apor pen lo ne, mane laso alang kethe ke. Lang kethe ke. Pini ke 12 baji naman si kejang, 12:30 alam ko bon. Ante la kove ke ante nanglitum ke konatlo kedam ke, la-an ajo apor mane arve hem ke lang lumdutlo pulote nanglitum konatlo kepachong dam ke? Kepachong dak an jo. Lapu hem pen asap o kangche bang hem alongsi chepachong damlo. Non ta daksi dola. Ante nangli ahin pen la CM sir aphan pusitame nangli ahin pen chiningri son do ma? Dolo. Neli chiningri pu abang ke. Non amat tongsekot nangrap asonte pu ya lo. Neli ke ningje thek-e. Lasi kedo thai ta kesung ta kesung lo. Nangrap asonte pulo non amat bisat si te nanglang de noi pu ya lo. An ke tibok mati. Oh, an tibok mane lapu ke, lapu abang ke Rongthe-ang. Rongthe-ang. Anke lapu abang ke Rongtharve. Rongtharve. Pupu border along. Oh, pupu border alongsi nanglitum abang ke pini lo. CM hem adak aber si puri lok hedi. Aber si puri lok. Lasi kedamtang arni sitame nangkahumri dolo ma? Ave. Ave lang di. Oh. Nanghumri asonte pulo. La osomar tame kecharli ahin tame kesiksak dokoklo. Kesiksak dokoklo. Pini ta dunlonglelo ke jo. Pini ta school an ta dunlonglelo ke di. Hem si dam un-edetlo ke. An lang kethe lem ke. Hem ta dam longledetlo jo. Lasi nangrap asonte pulo neke prapjin pen. Kedo thai ta avelo, ajat ta avelo. An ta ketun thai avelo. Ake Rongtharve matlo. La helo o ta kali ladak matlo. Nangrap asonte pulo lasi neli, neli dam tan nge thek-e la-an pen pensi kangton ke.